Houkhiba numit kharani asida nong leptana chubadagi echao mayoknariba Thoubal district ki tongan-tonganba maphamda Ising tapna-tapna Hantharaklabasu Ngayok farm Touriba Amadi shing-u bana shinpham oiba shingdi Kokta Khut Hapnare Thoubal district ki manung chanba hirop esigi salungfom kang thokchau pali lokon ge lam hector chamaga yangkai rong ge lofum singda thumjin lamba Ising hanthakre atubu laingoi hajinduna lehobom maramna hojiksu khu yongna puthaduna leire Low unaba honabadi Lairatana Loumee Singna Masagi Lofum Tiba Pangdabagi Fibam the Lady. Lofum Sing Asidanga say Paumi Shing Yang Silubada, Echao Adudagi, Lay Hoba Langoi Singna Madam Oidaga Lofum Sing Adu, Lampaka Chapmanana Ladam K. Loumee Singna Masagi Lofum Sing, Kangdaba Amadi, Lofum Aduga, Chatnaba Honabada, Langoina, Ku Yona, Utabana Madam Oidaga, Awaba Moihudi. Oiba Fibam Asida S. Taurazit, Kauban Loumee Amana Waitaba Fondo Laduna High. Ising Hantharaklabasu Low Amuk Uba Yagani Kalaga Leramba Ado, Ising Hanthakibada, Lay Uriba Langway Mayam Asida, Low Ubadi Lairatana, Tangba Forward Yadabagi Pibam the Lady. Langway sing a say Kotok Tuna, Low Tok Nabahona Bahida say, Lyra but Loumee sing the Awabagi Matakta, Awaba Amahapa Hibadu, Poide. Madam Aduna, Langana Loumee sing Awaba Ubiduna, Lofum sing Asida, Hazili but Langway sing a say Kotok Padan Langana Mating Pangu Haina, Magna Langaki Pudding, Incidentally. Antaki shing echao gida akhoi low yam drabada akhoi low kon ji oina low pari cham khai mukti samai na tawdana sire shing echao gida adabu si siba khakta natana isagi low ju low pari mani je yaur je adu low pari ji siba natana hauji lengoi hajindana lengoi ji temna bo ko na bo honna bada awaba ma aingonda oidori aduna ngasi hayeng ji buda hete kolaga lada ising ji mayeng ta khre kangdare haiduna heta akhoi gi ji hekta potlama thaba yaga do nadri ida akhoi gi hekta lengoi ji hajina lengoi ji low ma sa khang de hekta lengoi ji hajil laga leirabne masi leibi akhoi ji har gi leibagi low beng bagi gari gi habeng mayam ji da changi ba keno force mayam ji pulam akhoi gari muta lofam ji lokoi pangam dina manga bani adana akhoi mari leina ba mi jing ji na jo daga gi magi de ju miyeng thambirak na ba akhoi na sakar jo akhoi na nolongna hawegat hamgat haijari Hiram Asiga Mari Lainana, Kang Yambam Administrative Committee Chairperson, Wahangbam Chowyai Mana Hai, Loumee Singna, Houkhiba Fo, Mapung Farakle Haiduna, Mahi Chaga Dabaging Haiduna Lading Ida, Ising echao mayoknariba, among Atatokpa Asi Tamoshong White, Ising Hantharaklabasu Lau Singu by Yadabagi Fibamda, Langway Hazinduna Ladiba Asi, Langang Medium Chombiyo, Loumee Singna Mayoknariba Awaba Sing Asi Ubiduna, Langang Mating Pangbu Hainasu, Wahang Makataki. Aikoi gi hojik chalungpham kang thokchau gi lofam sida chawrakna low hector chama dagina chama yang rom hoji ising chawna nangdana yamna nikchina ngan kalen gi matamdagi khoidana khotana changba yaba shinpham sing changdana mahi cha kadabagi ngaidana leiraba sigumba low mapom porokpa kanda ising chawna loina mangan takhali basi aikoi Loumee sing gi awaba sing si yengbiraga sakar gi makai dagi mateng khara panghaningi loina na kari leibage habadu athuba matamda sakar gi makai dagi laktana Yang Changbi Yo Hajana Akoi Administrative Committee Ki Makai Degi Nolongna Hajari